Hello, ripengrang, na·simang sakantikon changsatai ia A·chik 999 Play channel-ona rimchaksotaia. Sakantinan Happy New Year, aro sakantin namgipa bilsi gital ong·china. Simrapiljok, na·songkoba nikgijan ru·utjok. Indake mna angade, na·simangba angni ku·rangko knana sikengenok ine anga bebe ra·enga, na·simang knana siktelengenok. Maini gimin ia video-ko tariatenga, uko anga agantengetnamo. Ia video-kode comment ka·giparang bang·pretaha, basako result on·gen, basako kal·atgen ingipa ia mija 10,000-ni weekly membership giveaway dongachimbamo. Uko sing·atgiparang bang·pretaha. Uni gimin angaba chakna amjae, somaiko man·jatelo mingba, ia somaio dikdiksa somaiko ra·emna na·simangna video-ko skel bakkel tariatengamo. Kal·atade anga mijan thumbnail-oba on·atahachim aro agan jolatahachim 2 tariko anga result-ko on·atgen inemna aganatahachim. Jeba ong·bo na·simang saoba saoba video-ko bon·e nigijagiparang sing·ataha. Anga agantaiatenga ia video-o. Knalo result on·gen sak 10,000-ni giveaway-ko. Sak 10,000-ni giveaway-ko on·engon saksakode anga saksani redeem code screen-o on·atgenmo. Screen-o on·atgen result video-o. A·bachengaoni bon·aona redeem code number-ko ge·sa ge·sa segen, jeba man·nikchina anga aganatenga, na·simangna tale aganatengane. Na·simang name video-ko knarikbo aro nibo, bon·e nibomo. Uni gimin na·simang gital mande ong·genchim ong·ode, badia video-o maiko dakatenga ine chanchinaba donga, ma·sijanaba donga. Na·simangna anga ia video-ni description box-o link-ko on·atenga, uchi napaemna daprok daprok sikdepemna subscribe ka·e all notification-ko ka·e donbo aro comment ka·bo, like ka·bo. Na·simangni ka·na nangade comment ka·bo mo. Na·simangni comment-ko ra·e anga Google comment picker-ona ra·angemna winner ong·atgen. Uno jeba winner ong·bo uaba man·angaigenok. Sak 10,000-na on·a donaha. Sak 10,000-oni sak 10,000-ko anga Google-china ra·angemna winner bikotgen. Saksakode anga minus ka·aha, mainanoba ukode anga redeem ge·sako a·bachengon mijaan video upload ka·o aganataha. Redeem code-ko screen-o ge·sa on·atgen, uade lucky gnanggipa jeba man·aibomo, mijaba Nidanpurni LK Marak man·ahana, kusi ong·bijok, ua weekly membership incham. Indakemna ian pakoba weekly membership, saksanaba komijawa, saksanaba batjawa, sak 10,000-nan weekly membership ong·gen. Ge·sade an screen-o redeem code-ko on·atgen. Ge·skukode anga Google comment picker-o kal·atgen. Gisik ra·chimbo, gital mande ong·genchim ong·ode, da·al aro knal sanjok, da·al wal gimik man·kugen, knal pringo man·gen, nima mai bajio upload ka·gen, walon ong·genba, salon ong·genba, ua somaikode anga aganatjawa, gital mande ong·ode na·simang ta·rake hai subscribe ka·atbo, taprok taprok dake, aro comment-ko nampret namprete silprete ka·atbo, je dakode na·simangna anga result-ko on·atengon, na·simangni jilmane nikao anga na·simangni comment-ko poraie mesokatna nanga, silprete namprete comment ka·atbo, aro like ka·chongmotbomo. Ia video-ni description box-chi napangemna nibo, uchi link donga, uchi napangemna link gita napange comment ka·e donbabo, ka·man·giminrangni nangjawajok, ka·gijagipa gital manderangnasa aganatenga, aro result-koba na·simangna rongtale aganatenga, knalni bakon on·gen, indiba mai bajio, mai somaio, somaikode aganatjawa, ukode anga rakken jechakengane. Anga chanchia na·simangba Christmas bilsi gitalkode namen maniatenggen inemna, namen maniatahama, hai comment-rang gita aganatmo. Uni ja·manoba anga na·simangna giveaway-ko live stream gita network namode sai sai brok brok on·ataigenok. Indiba network-rang namjaode kema ka·bone, angaba tol·a gita dakaigen. Network namjaode anga da·ok daken comment picker-rangon on·a ga·akaigen na·simangna. Unaba na·simang jajrengnabe man·anggijagiparangba duk ong·nabe, na·simangni ripengonin man·anggen. Jerangba man·angkan, kusi ong·chakrimaibo. Angoniko man·angode na·simang kusi ong·aibo. Au, bilsi gitalrangkode na·song namen manijokma, mija aganata gita nomilrangkode boma sudapjakonba. Nomilrangko boma sudapnabe, iao ki·sang tapolgen. Ki·sang tapoljokode, bisongde ka·sinja dingduaha. Iao wal kamade ramram ong·jane. Dingdu dingdu dakahaba. Boma barit kamade ramram ong·ja. Boma rim·e su·bruemna aganade jakpa breta skango, chonmitingo. Aiao ong·bihai chrokgija tusina nangaijok. Tusinaba man·ja dingdua. Indakemna na·simang mija Facebook-o nikgiparangko angade aganatjokinan mijabamo. Nomilrangko boma sudape ong·ana bano bano. Aiao da·ning namjawa da·ning. Name chrokchimbo, da·al attamba name chrokchimbo, ia waloba. Ang ku·sik ku·bata dakenga, soldi man·e, gitokrang rongtaljaenga. Kema ka·bo, angni ku·sikrang rongtaljaengamo. Soldi man·enga, gitok sienga, aro git ring·pretprete chrokjok, name chrokjok uni gimin ia gitokba sinan krajok. Gitba rake rake ring·dilajokona manderangba. Rake rake ring·padakjok angaba inan. Gitokha siongjok da·o angade. Indakemna knalni result-na na·simang sakantikon aganatenga, kusi ong·pretimna jumangni mo, sawa lucky gnanggen, sawa man·gen mo. Uni gimin man·bo, ra·angbo, kusi ong·bo, sai sai dakchakatbo angko, daprok daprok, na·simangnaba pakproke pakproke on·atgen. Jajrengnabe dondikgija ia channel-o na·simang giveaway-ko man·sona gita na·simang channel-ko subscribe ka·atbo, all notification-ko ka·emna, comment ka·e, like ka·e donatbo. Je songoniba ong·bo na·simangkoba channel gnangpako dakchakskatenga, ka·sin ka·sin. Gimikchina anga direct sokangjaenga. Na·simangni comment-ko check ka·sokjaenga. Na·ade channel chona, iade channel chona nibanjaenga. Channel gitalrangkode gimikkon ka·atenga. Ka·sine ka·sine santi anga register-o gimikkon note ka·enga. Sakantina anga dakchakskatgen. Jajrengnabe subscribe ka·atgipa channel gitalrangko anga gimikkon dakchakatgen. Uarangkoba aganatenga. Na·simang duk ong·nabe, anga sokangtelgen, anga re·bajok ine agane mitamde indiba comment-ko off ka·enga mo. Hai angko ta·rake angni channel-ko na·simang share ka·bo, dal·atbo mo. Anga da·o dipete na·simangni ka·saachi dal·engaha, da·o dal·baengaha mo. Ja3 ja4ni gisepo angaba ia December bon·ode angni YouTube channel-ba ja4 ong·genok. Ja4ni gisepo na·simang angko haida da·ode anga 5K-rang ong·na bang·bajaengaha mo. Na·simangni ka·saachi anga ta·rake dal·baaha ja4ni gisepon. Uni gimin na·simang share ka·bo, video-ko daprok daprok dakatchimbo, subscribe ka·atchimbo. Mitela, kusi ong·a na·simangni ka·saanina mo. Video-ko anga bakro dame tarijawaha, dontongatainaha, attamo walo name chrokchimbo, name boma sulchimbo. Sakanti nisoenggipakon, mitel chichotane, mitelane.